Wyobraźmy sobie, że jesteśmy w teatrze ruchomych cieni w starożytnej Grecji. W świetle ognia na kamiennych ścianach odbywa się taniec wyobraźni. A potem mijają stulecia. Pojawiają się obrazy animowane, a w 1895 roku bracia Louis i Auguste Lumière pokazują swój autorski wynalazek – kinematograf. Początki kina, nazywanego 10. muzą. 28 grudnia 1895 roku, Paryż, kawiarnia Grand Café przy bulwarze de Capuchin. Tego dnia sprzedano 35 biletów. Pierwsze filmy były nieme, a muzyka i dźwięk powszechnie pojawiły się w nich dopiero w latach 30. XX wieku. To była rewolucja w świecie filmu. Współcześnie w światowej kinematografii swoje ważne miejsce mają polscy kompozytorzy. Z całą pewnością zacząć trzeba od Jana A.P. Kaczmarka, zdobywcy Oscara za muzykę do filmu Marzyciel w reżyserii Marka Forstera, rok 2005. W rolach głównych wystąpili Johnny Depp i Kate Winslet. Za to dzieło Kaczmarek otrzymał też nagrodę National Board of Review dla najlepszego kompozytora oraz nominację do Złotego Globu i nagrody Brytyjskiej Akademii Filmowej. Jest członkiem Amerykańskiej Akademii Filmowej oraz Europejskiej Akademii Filmowej. Kompozytor tak wspominał początki tej hollywoodzkiej przygody. Producenci Marzyciela powiedzieli mojej agentce, że boją się, że kompozytor z Polski napisze coś depresyjnego. I wtedy wstąpił we mnie wojownik i napisałem szybko utwór w ciągu jednego dnia. Wynająłem chór i orkiestrę. Napisałem i wysłałem. I napisałem wtedy najbardziej optymistyczny utwór w swoim życiu. Tak optymistyczny, że nigdy go nie wydałem, bo nie miałem odwagi. Ale był tak przekonujący, że ten film natychmiast dostałem. Fabuła filmu Marzyciel to oparta na faktach historia szkockiego pisarza Jamesa Matthew Barriego, autora Piotrusia Pana. Rzecz dzieje się w Anglii początku XX wieku. Po porażce swojej ostatniej sztuki dramaturg przeżywa głęboki kryzys, gdy nagle w londyńskim Kensington Gardens spotyka młodą wdowę, Sylwię Davis i jej 4 synów. Z chłopcami i ich matką zaczyna łączyć go duża więź, czego nie akceptuje jego żona Mary i babka dzieci. Pod wpływem uczucia do Sylwii i zabaw z chłopcami wpada na pomysł opowieści o chłopcu, który nie chce dorosnąć, zachowując na zawsze dziecięcą wrażliwość. Pisze sztukę Piotruś Pan, która odnosi duży sukces. Jan A.P. Kaczmarek urodził się w 1953 roku w Koninie w muzykalnej rodzinie. Jednak marzył o karierze dyplomaty i skończył studia prawnicze, ale to muzyka była jego pasją. Komponował ją początkowo do filmów dokumentalnych, animowanych i do przedstawień teatralnych. W 1989 roku wyjechał do Stanów Zjednoczonych i zamieszkał w Los Angeles. To tu jego kariera nabrała tempa. Oto, co mówił o pracy tam. Kiedy przyjechałem do Ameryki, miałem 36 lat i myślałem, że jestem kimś. Okazało się, że mój europejski dorobek się nie liczy. Musiałem się nauczyć pokory, zrozumieć, że sukces przychodzi tylko na chwilę i zobowiązuje artystów do jeszcze cięższej pracy. Tam człowiek poznaje również cenę, jaką trzeba zapłacić za chwilowy triumf, zasady rządzące show biznesem, ale też dyscyplinę, której zwłaszcza nam, Polakom, często brakuje. Dzięki Ameryce zacząłem sukces traktować jak dobrze zdany egzamin społeczny, a każdy kolejny utwór jako kolejny sprawdzian. Tam jesteśmy częścią systemu, który wymaga, byśmy byli zawsze w formie. Nie ma w nim miejsca dla primadon, które kapryszą, zrywają kontrakty czy się awanturują. Ten amerykański etap życia Jana Kaczmarka zaczął się od muzyki do takich filmów jak Białe Małżeństwo w 1993 roku w reżyserii Magdaleny Łazarkiewicz i Podwójne wcielenie w tym samym roku horror Aviego Neschera. W 1995 napisał partyturę do obrazu Agnieszki Holland Całkowite zaćmienie i ta współpraca zaowocowała jeszcze 2 kompozycjami: do Placu Waszyngtona w 1997 roku i do Trzeciego cudu w 1999. W 1999 także jego soundtrack do filmu Maxa Fabeboka Emme i Jaguar przez pierwsze 6 tygodni od wydania znajdował się na liście bestsellerów niemieckiego rynku muzycznego.
Kaczmarek skomponował też muzykę do Quo Vadis w reżyserii Jerzego Kawalerowicza, który to film wszedł na ekrany w 2001 roku. Serial Wojna i pokój 2007 w reżyserii Roberta Domhelma, Dzieci Ireny Sendlerowej, Johna Kenta Harrisona to kolejne z jego dorobku, który liczy utwory do ponad 70 filmów i spektakli teatralnych. Artysta jest pomysłodawcą i dyrektorem Transatlantic Festival, międzynarodowego festiwalu muzyki i filmu, który odbywa się od 2011 roku w Łodzi. Jan Kaczmarek jest też twórcą instrumentu muzycznego o nazwie niewkacz. Powstał w 1983 roku, wykonany przez lutników z Poznania, Stefana i Jakuba Niewczyków. Stąd nazwa, od nazwisk Niewczyk, Kaczmarek. Istnieje tylko jeden egzemplarz. Jego konstrukcja oparta jest na fidoli Fischera, to rodzaj cytry, ale Kaczmarek wymyślił, że będzie to instrument strunowy, a nie klawiszowy. Ma 99 strun, specjalnie skonstruowanych na zamówienie, duże pudło rezonansowe i szeroką skalę dźwiękową. Można go usłyszeć na płytach Orkiestry Ósmego Dnia, Muzyka na koniec, Czekając na kometę Haleja czy Symfonia Solo. Przytoczę jego słowa. Jeżeli chcemy mówić własnym głosem, musimy mieć siłę. Zbigniew Preissner, kompozytor i producent muzyczny, urodzony w 1955 roku w Bielsku-Białej. Komponował już jako nastolatek, ale w dziedzinie muzyki był samoukiem. Studiował historię i filozofię na Uniwersytecie Jagiellońskim. W 1977 roku związał się z piwnicą pod Baranami, tworząc muzykę do tekstów piosenek, a potem współpracował z Teatrem Starym w Krakowie. W latach 80. XX wieku zwrócił się ku muzyce filmowej. W 1982 tworzył do filmu Krzysztofa Krauzego Prognoza pogody i wówczas to poznał Krzysztofa Kieślowskiego. Zaczęło się od filmu Bez końca i Trzech kolorów 1993 i 1994 rok. Trylogii w reżyserii Kieślowskiego Niebieski, biały, czerwony. Był Dekalog i dramatyczna muzyka do filmu Podwójne życie Weroniki. Tu podpisał się pseudonimem, nazwiskiem fikcyjnego duńskiego kompozytora Van den Budenmeier. Tę niezwykle twórczą współpracę przerwała śmierć Kieślowskiego w 1996 roku. Nie zdążyli zrealizować drugiego tryptyku Niebo, czyściec, piekło. Dla uczczenia jego pamięci Preissner napisał Requiem dla przyjaciela. W światowym kinie tworzył do takich produkcji jak Prominent Johna Irvinga, Zabawy w Boga brazylijskiego reżysera Hectora Babenco, Skaza Louisa Malle, Kiedy mężczyzna kocha kobietę Luisa Mandokiego oraz do filmów Agnieszki Holland, Europa i Tajemniczy ogród. W 2006 roku Zbigniew Preissner zasiadał w jury na 59. Międzynarodowym Festiwalu Filmowym w Cannes. Jest członkiem Francuskiej Akademii Sztuki i Techniki. Oto, co mówił o swojej twórczości. Baudelaire powiedział kiedyś takie zdanie o artystach, że artysta to jest ten człowiek, który próbuje po sobie zostawić cień swojego istnienia, nawet jeśli ten cień może być niezrozumiały dla współczesnych jego pokolenia. Inaczej będziemy epigonami, a epigonizm nie pozostawia wspomnień. Ja chcę zostawić wyraźny cień, nawet jeśli miałby zostać niezrozumiały. W czołówce wielkich polskich kompozytorów znajduje się Krzesimir Dębski. Kompozytor muzyki współczesnej, skrzypek jazzowy, dyrygent, twórca muzyki do wielu filmów, profesor sztuk muzycznych o ogromnym dorobku artystycznym. Urodzony w 1953 roku w Wałbrzychu, studiował kompozycję i dyrygenturę w Akademii Muzycznej imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Poznaniu. Skomponował muzykę do ponad 50 filmów fabularnych i wielu seriali telewizyjnych. Trzeba wspomnieć Cudowne dziecko w 1986 roku w reżyserii Waldemara Dzikiego, King Size 87 Juliusza Machulskiego, Człowiek z w 93 Konrada Szołajskiego, czy Ciemna strona Wenus 1997 rok reżyseria Radosława Piwowarskiego. Największy sukces przyniosła mu partytura do Ogniem i mieczem w reżyserii Jerzego Hoffmana. W 1999 roku otrzymał za nią Nagrodę Muzyczną Fryderyk
a później nagrodę Międzynarodowej Agencji Filmowej Philip Award. W Stanach Zjednoczonych film Andrzeja Maleszki Maszyna zmian z muzyką Dębskiego otrzymał nominację do Emmy Award 98. 2001 rok to nagroda za muzykę do W pustyni i w puszczy w reżyserii Gevina Hooda na Międzynarodowym Festiwalu Filmowym w Pyros w Grecji. W swoim dorobku artystycznym Krzesimir Dębski posiada kilkadziesiąt utworów symfonicznych i kameralnych, operę, 4 oratoria, utwory religijne, koncerty instrumentalne, muzykę do sztuk teatralnych, utwory dla dzieci i ponad 100 piosenek. Jako dyrygent prowadził koncerty z udziałem takich gwiazd jak José Carreras, Ewa Małas-Godlewska, Nigel Kennedy, Adam Makowicz, Canadian Brass, Władimir Repin, Mark O'Connor, Alberto Iglesias czy José Cura. Muzyka Wojciecha Kilara rozbrzmiewa w tak wielkich światowych produkcjach filmowych jak Pianista, Dziewiąte wrota, Dracula, Śmierć i dziewczyna, Truman Show, dziełach wielkich reżyserów Romana Polańskiego, Petera Weira, Francisa Forda Coppoli. Przypadek Krzysztofa Kieślowskiego, Cwał Krzysztofa Zanussiego, Ziemia obiecana i Pan Tadeusz w reżyserii Andrzeja Wajdy. Muzyka do tych wspaniałych filmów to też dzieło Kilara. Pracował również z Kazimierzem Kucem. To światowej sławy polscy reżyserzy. Amerykańskie Stowarzyszenie Kompozytorów, Autorów i Producentów przyznało Wojciechowi Kilarowi nagrodę Escape Award 1992 za muzykę do filmu Dracula Francisa Forda Coppoli. Urodził się 17 lipca 1932 roku w Lwowie. W 1955 ukończył Państwową Wyższą Szkołę Muzyczną w Katowicach, po czym wyjechał na stypendium do Paryża i tam kształcił się dalej, zyskując coraz większe uznanie w świecie muzyki. Na początku swej twórczości kompozytor nawiązywał do dzieł Beli Bartoka, Strawińskiego, Szostakowicza, Prokofiewa. W latach 70. XX wieku zaczął się inspirować folklorem. Z tego okresu pochodzą takie utwory jak Krzesany, Kościelec 1909 i Orawa. Do jego największych dzieł należą też Wiktoria, Exodus i Angelus. Razem z Henrykiem Mikołajem Góreckim oraz Krzysztofem Pendereckim stworzył nową polską szkołę awangardową, a także w latach 60. XX wieku nowy kierunek w muzyce współczesnej, tzw. sonoryzm. Tu istotne jest samo brzmienie, zazwyczaj wydobywane nietradycyjnymi sposobami z tradycyjnych instrumentów. Skrobanie, skrzypienie, bębnienie po pudle instrumentów smyczkowych, wydobywanie dźwięku bezpośrednio ze strun lub z korpusu fortepianu, gra na zdekompletowanych lub spreparowanych instrumentach dętych, drewnianych i blaszanych. Kilar to autor muzyki do ponad 200 filmów, wielokrotnie nominowany i nagradzany za swoją twórczość. Najwięcej nagród zdobył na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni za muzykę do Znikąd donikąd w 1975 roku. To dramat wojenny w reżyserii Kazimierza Kuca. Nagrodę do Linni, tego samego reżysera, Bilansu kwartalnego Krzysztofa Zanussiego, Ziemi obiecanej Andrzeja Wajdy i Spirali również Krzysztofa Zanussiego. Wojciech Kilar jest laureatem 3 nagród Orły za muzykę do Pana Tadeusza w 1999 roku, filmu w reżyserii Andrzeja Wajdy, a także do Życia jako śmiertelnej choroby przenoszonej drogą płciową, dramatu reżyserowanego przez Krzysztofa Zanussiego z 2000 roku i Oscarowego Pianisty 2002, filmu w reżyserii Romana Polańskiego. Nominowano go także do Orła za film Zemsta, wyreżyserowany przez Andrzeja Wajdy, i do nagrody BAFTA za pianistę. Wojciech Kilar zmarł w 2013 roku w Katowicach. Wśród znanych jest też Krzysztof Komeda-Trzciński. Muzyka filmowa i jazz to jego żywioły. Urodził się w 1931 roku w Poznaniu i zmarł tragicznie w 1969 w Warszawie. Z wykształcenia był lekarzem laryngologiem, jednak od dzieciństwa pobierał lekcje gry na fortepianie i pasjonował się muzyką. Stworzył sekstet jazzowy o nazwie Sekstet Komedy, z którym występował jako pianista od 1956 roku i był pionierem jazzu w Polsce, eksperymentując z muzyką.
W 1968 roku wyjechał do Los Angeles, gdzie pracował z Romanem Polańskim nad muzyką do filmu Dziecko Rosemary i z Kulikiem do The Riot. Kołysanka do Dziecka Rosemary z Mią Farrow przyniosła mu światowy rozgłos. Dla Polańskiego skomponował jeszcze utwory do filmów Nóż w wodzie, Matnia i Nieustraszeni pogromcy wampirów. Jego muzykę słychać w Do widzenia do jutra Janusza Morgensterna i w Niewinnych czarodziejach Andrzeja Wajdy, gdzie gra również drugoplanową rolę. Jako jazzman i kompozytor muzyki do 65 filmów, Komeda znany był nie tylko w Polsce, ale też w Skandynawii i Stanach Zjednoczonych. Wśród twórców muzyki filmowej trzeba wymienić światowej sławy kompozytora, dyrygenta, profesora i rektora Akademii Muzycznej w Krakowie. Mowa o Krzysztofie Pendereckim. Samotne chwile nad papierem nutowym to najważniejsze godziny w moim życiu i spacery po parku, moim miejscu na ziemi, jak mówił. Żył w latach 1933–2020, pochowany w Krakowie. Skomponował 4 opery, 8 symfonii i wiele innych utworów orkiestrowych, koncertów instrumentalnych, oprawę chóralną do tekstów religijnych, a także utwory kameralne i instrumentalne. Jego muzyka wielokrotnie stanowiła oprawę filmową. Utwory Pendereckiego znalazły się w takich produkcjach jak Bulandra i Diabeł w reżyserii Jerzego Zitzmana i Lechosława Marszałka, 1959 rok. W tym samym czasie też Nie ma końca Wielkiej Wojny w reżyserii Jana Łomnickiego. 1964 rok to Rękopis znaleziony w Saragossie w reżyserii Wojciecha Hasa z muzyką Pendereckiego. 1973 Egzorcysta w reżyserii Williama Friedkina. 80 Lśnienie w reżyserii Stanleya Kubricka. Tu wykorzystano kilka utworów Pendereckiego. M.in. De Natura Sonoris 1 i 2, Przebudzenie Jakuba, Kanon, Polimorfia i Ultrenia 2. 1990 rok to Dzikość serca w reżyserii Davida Lyncha. 2007 Katyń Andrzeja Wajdy. 2010 Wyspa Tajemnic w reżyserii Martina Scorsese. 2015 Demon Marcina Wrony. A 2017 Twin Peaks w reżyserii Davida Lyncha. Tu wykorzystano utwór Ofiarą Hiroshimy, Tren Pendereckiego. Założył Międzynarodową Akademię Muzyczną Europejskie Centrum Muzyki w Lusławicach, gdzie mieszkał. Otwarcie Akademii odbyło się w 2013 roku. Od 1973 roku zajmował się dyrygenturą, prowadząc polskie oraz światowe zespoły symfoniczne, wykonując m.in. utwory Beethovena, Schuberta, Mendelssohna, Szostakowicza i własne. Międzynarodowy rozgłos przyniosły mu utwory o oryginalnej kolorystyce dźwiękowej, często wykorzystujące niekonwencjonalne techniki wydobywania dźwięku, tak zwany sonoryzm, o którym już wspominałam wcześniej, na przykład stukanie w denko instrumentów smyczkowych. Wspominałam o nim przy okazji twórczości Wojciecha Kilara. W tym stylu Penderecki skomponował m.in. utwór Ofiarą Hiroshimy, Tren, Polimorfia i De Natura Sonori, a także Pasję według świętego Łukasza. Jest zdobywcą wielu nagród muzycznych. Otrzymał je także indywidualnie za utwory do filmów Katyń w 2008 roku, Orzeł, Polska Nagroda Filmowa w kategorii Najlepsza muzyka za rok 2007 oraz w 2011 roku do filmu Maska, nagroda Sakem na Międzynarodowym Festiwalu Filmów Animowanych Annecy. Czym jest muzyka? Może po prostu niebem z nutami zamiast gwiazd? Ludwik Jerzy Kern.